menyaksikan. Ida dané para penonton, maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturang titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur ngayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang aturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang ngarsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin, boya nénten tios, wantah mapiteges Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang ngarsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledang pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas puara-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning Drama Gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Para dané, para penonton, para lansia sané prasida rauh sareng nyaksiang. Oh, ritatkala wénten drama Rodané Beuwuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Lédang Ida mapaica, sakéto. Man raga nongol, makleciting bayu. Kabéh besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan breaker. Wéh, yang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artinya? Neked sing dadi palas. Oké, to. Ci, makin kéné tua-tua keladi sih. Eh, pasti. Anu jamin anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Kager ya gimana deh. Sini dah. Mal. Cang mau takon. Kéngkén. Apa alih Gokékéh disubané bakat utang? Wah. Ini penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, ada sing soléh takon. Oh, alih. Makékéh alih. Suba bakat utang. Apa to? Hah? Ora malu tawang cang, oh. Ada apa? Sada wangki. Sing. Tebus. Apa? Artiné? Apa? Oh, baik saya tebak ke duit ngalih susu, Bang. Sing makékéh alih. Babakat kan utang ya. Béh. Oh, béh, gitu, Bang. Di bawah ranjang, béh, gitu, Bang. Kayak nané nik to. Nah, nik kan nik. Takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen né? Suud magaé demen ati ya. Jawab to. Yén to orang cang lak atin cang. Udah sih lak. Besuud magaé demen. Ya, suud magaé ati demen. Belum tak, eh? Lak ati karang. Eh, lak ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lak ni? BAB. Hah? BAB. BAB ini apa? Nak meju. Benar, benar. Pas waduh plus enak rasanya. Jani nah hitungan né. Si nawang, Jana Kerti nah. Jana Kerti? Ané madan Jana Kerti? Yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan karma. Oh, yang ada contohnya gini. Contohnya sih itu, yang di film itu, Superman gitu. Oh, menyelesaikan masalah. Yang dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, yang dikekawin mula. Yang mula nginutin Sang Nata Ratu, pemimpin, manut gitu. Oh, nungutin pamargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluih Ida Sang Dasarata. Wara sira ring weda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tansah bakti ring Ida sesuunan Ida Sang Hyang Widi. Dharma lubeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masih tesireng swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Ni patut contoh. Yang di anu itu, ané madan Jana Kerti itu yang alih anu di kekawin kita itu. Oh, yan ana putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra ni madan Dana Kerti. Cang banget. Catetan kan cucu. Catetan apa? Catatan. Kak, né gending jep nak, Kak. Hah? Gending né cang, Bang. Catatan gending? Apa judulné? Angkihan ban nyilih. Ya, Bapak raga betua-tua né angkihan ban nyilih. Bén mali, bén kuat sing tawang kal bangko. Oh, angkihan ban nyilih. Sot musik. Idup matiné sing dadi tagih. Aget jani nu nyidang angkih, angkih. Angkihané ban nyilih, manipuan pasti matagih, makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luwih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Jepragat makalangan, mara hidupé kuangan, hidup penuh perjuangan. Merdeka! Angkihané ban nyilih, jalan malaksana luwih. Satondéné matagih, apang rahayu kapanggih. Manipuan. Mati tusing mapetelempogan. Mati, cang. Ingat, cang, Bapak. Umur cang 77. Béh, yén maluan cang mati, Pak. Runguang, runguang yén pura. Panak, panak, jangan runguang kéné. Becik ngrunguang cara panak. Eh, terlambat sing odén cang. Sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan bekisit sebaliana. Nyén ngrunguang kurenan Cina, cang ngrunguang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugané cang gelem. Gus, Gus. Yang ci cang sit balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk we koné. Lé, lé apa, lé apa? Mai jangkut cang ketua. Hah? Cak bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Oh. Beli apel, beli apel jangkut cang. Nyak sih. Nyak. Bapak itu. Bapak itu. Kelemah cang sing pulas. Kelemah nang. Nah, ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Hah? Meluah. Ya, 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 muntah, nyak ya pulas kan. Nah. Ah, masih mati sing mabekal empuk kan. Ci demen ngurus ukuran timpal. Karman ci pang awang ci. Yé. Oh, cang olah sadi ci pedih. Yan ba ma anu, karma luwih, luwih né tepuk. Mun ba karma jelék, jelék né tepuk. Ukuran jadu go mencing. Ngempuang. Bin bedan di swargana. Takon ci cang. Yén sang jogor manik, pal kuda ci ba nampa dengak lo. Wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow. Pedih basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing pedih sebab kuren cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Milih. Oh, né nomor telu. Oh, to pamarabian. Oh, marabian. Oh, yén kéné kéto. Né bingung apa né? Nangkil ngenteg tempat anu, Dwagung, ketiga ada satu. Oh, lagu ngiring ngenteg Ida Dwagung Putra. Oh, jalan dadak. Nah, nah, nangkil, nangkil. Oh. Nah, ci maluan nyanang dén bah pangalus cang isi. Akam. Sudah makula angawé sukertaning jagat. Pamedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa nganggo bapisan. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten tel wecana pacang katiba ring sikian titiang durusang Ratu Dwagung. Suksma lah. Apel, kita mesti moyo. Kadi rasa uling gelah nu alit, cai ngemban gelah kadi dijani. Né ngawetuang liang kayun gelah. Kéwala kéné, Pal. Ayo. Apel nawang, moyo masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak telu, Ida I Beli né madeg nata, sungkan-sungkan. Nggih, adin gelah, I Wiradarma, kénkén kada jeg sing ada ya. Ah, puniki anu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Oh? Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa punapi? Ah, yén gelah durinan paduan. Angkiané ban nyilih. Idep sini. Bendang lakar makan. Iya, benjang ada sekedar kan uning ada. Dan Palungguh Cokor Déwa madué rabi, kan pedalem bagus. Ya tiang kuda kadén ngelah. Biar tiang bocok. Oh, Palungguh Cokor Déwa pasti ni sing nyang, itu sing nyanga. Sing yang gitu. Memilih, memilih. Ya. Mula kondén ada pasuécan Widi, kondén ada bejatuh karman dari lahir. Oh, jodoh. Oh, nggih. Ya, gitu kéné sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuat, pang sida ja gelah ka puri, cakil, tapi nang janda kelingsir. Nino, adin gelah malu Wiradarma. Oh, iya. Ada sudah kok kalau. Ah. Iya, bagian dikit lurus. Iya, bos, ini. Ya. Yo. Ya. Malunan adin gelahé. Lén, lén, yén nak pemerabi sunarane. Plus ada suatu zat yang tampil. Kalau hati-hati. Rabin belum keluar, nika wénten tukang serep. Nyén. Nika ya apa? Kurang dia terus serep. Tuh, atur rengki. Nah. Li. Hah? Udah. Paling tiang milah ngalih beli. Ih? Ih? Jeg sakit ini, jeg parakan. Nah, biasanya beli kan. Wah, sedap ya. Nih. Oh, uyut di bajingah ada dua. Dan saling rarah niki. Puniki, indik nah, icén resep rekan Nurul. Resep apa nih? Pangengan ngalih rabi. Sih, mangkin. Undang pikayun ragune punapi niku mangkin, becik atur titiang ngiring. Mapan ada syarat. Pamekasipun gelah, mapan dina jani lakar ada paruman di puri. Oh, inggih. Yén buat isin parumné gelah sing nawang. Nah, kétoné beli sangkan tiang nadaksara nedunin beli mriki ritatkala beli malila cita. Untengné kadi sapunika, duaning kedah kayun ibu, mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng, duaning wénten paruman. Duaning kekeneh ban beli, yén mungguing daging pawilangané, ya apa saja, ya gitu. Ini san, Mal. Inggih. Yo, terus. Itu masih adi. Nggih. Apa ya? Ya kita tangkil, Bu. Mana? Jalan, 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 jalan. Ini kita ada terima aja, jangan kirim saya. Boga raos gelahé kapining paman. Pang sida ja paman ngaturin putran-putran gelah tangkil dini di ajeng gelah. Dumudiang di subané tletekang gelah sing ada putran gelah tangkil nak kéngkén, paman. Dwagung Biang. Yén indik wecanan Palungguh Cokor Déwa rahinané dibi ring titiang. Rahina dibi sampun titiang matur ring Ida Hyang. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayang tiang malu. Wah, niki napi rauh? Iya, tuh. Mana, iya. Sajan, anak truna-truna mula kekéto, Paman. Napi ya? Aduh, jang cara lengis, belet, pakai kapining ipun. Wah, aja satu, aduh, jeneng bagus, main kayak gitu. Ampura kasih titiang Ibu, Paman. Inggih, inggih, inggih. Mamitang lugra matur sisip titiang Ibu. Paman, iya. Yén buka kéné, téh. Alih kadi rasa sebeté sing maan. Yadian cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayu. Napi rasa punika, Ibu? Yén sing jangkep putra gelah tangkil sih sing luung. Nang penakin malu di gedongan cening bagus. Dari redato. Paman. Ibu, bakal titiang pacang manakin. Penakin malu, penakin. Apa jebos ya? Alon, alon, alon. Nang udiang itu mainan lakon. Ya, ampun. Ketika nyidang tiang ya, dia negak bangun, dia negak. Rodo sampun usah. Nah, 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 mun melang-melang negak anaké. Kal negak apa kal majujuk nih? Wah, ya, tiang majujuk, apa napi ya? Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, jeneng. Pedalem. Ané pedalem lagi. Apa? Rapin. Wéh, apa kaitungan? Karena Ida anak sungkan itu. Ada né sepetang. Ada né lakar sepetang, Paman. Kan ya. Niki pedalem dia. Wéh, suwet muntung. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu makada telu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nah, ada mula rakat baosang ibu. Unteng baos ibuné jani sing ja deleng. Indik napi punika, Ibu? Yén Ibu ngelah putra tetelu buka I Déwa, lanang-lanang. Sia bulan Ibu ngadot anggan I Déwané. Yéning kapitresnan Ibu kapining I Déwa, sing ada mapinayan. Batan mai, batan kemu sing ada buka kétoné. Kéwala di pelangané jani nyén Paman, inargamayang gelah buka matindakan. Likat cokor gelah lakar majalan. Engsek di sajeroning kayun gelah, Paman. Sané makawinan. Jejeh saja kayun gelah, riwekasan. Gelah maraga lingsir, kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana widagda gelah, to mula gelah sing ngulati, Paman. Apan ada baos Ida Anaké Lingsir pinaka bisama né tunas gelah. Rabin gelah, ajin I Déwané dugas. Inggih. Sapunapi? Apan yantos lakar ngisiang gumi merta buanané dini né pamekas Paman. Tuah I Cening Bagus Wiradwipa. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suruh nawang. Né jani buka kéné, Déwa. Matur I Déwa kapining Ibu. Kénkén maka sujatiné daging kayun I Déwané, sobiahang kapining semeton adin-adin I Déwané. Pang sida nawang, kénkén sujatiné, sing kéto cening mangkin. Inggih, Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucapan Ibu. Inggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin Beli. Duaning wénten runtuh baos ibun Beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang Beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton Beliné makakalih, sapunika naler pangabih duén. Sapunapi uteng kayun Beliné, Beli Agung? Kéwanten élingang pisan, anggan Beliné sungkan makadi mangkin, Beli. Titiang sapunapi ja? Sadia satinut titiang ring daging kayun Beliné. Titiang satia ring anggan Beliné, Beli Agung. Durusang mabaos, Beli. Wiakti pisan, Beli. Alon-alon, Beli. Mangda Ida Anaké Lingsir pawikan. Ibu. Mangda pangabih duéné taler uning durusang, Beli. Ampura banget, Ibu. Yukti kadi baos Ibu. Sepatutnyané titiang nglinggihin singasana ngentos inggih Ida Yati. Dua benah. Kémaon Ibu, sira tan uning. Sungkan tiang kadi puniki. Rasa-rasa mata padéwékan titiang tan mrasidayang. Alon-alon. Mangkin sapuniki antuk. Mangda keni sampun yén sué singasanané tan wénten linggih. Manah tiang raris. Kénkén, kénkén, sapunapi kayun Beli? I Wadi Adi Wiradarma. Mangda mlinggih ring singasana. Adin I Déwané Wiradarma. Inggih. Suba sumekan di sajeroning kayun I Déwané ni. Napi awinan sapunika, Bu? Duaning I Adi sampun taler madué pendamping maka prameswari sampun. Beli Agung, sapunapi Beli puniki, Ibu? Alon-alon. Cening Bagus. Inggih titiang, Ibu. Apan buka kéto runtuh, baos belin I Déwané, né jani kénkén. Pang sing Ibu pelih dadi nak lingsir, matur I Déwané. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Malih Beli, Beli, Ibu. Sapunapi, Beli? Beli, Beli, Beli. Ayo. Sarengin Beli. Cak ngoyong bangku. Alih ambung né, Pal. Sopir ambung né. Hah? Sopir ambung né. Oh, lagi ini setengah, setengah. Sing misi bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida I Beli. Dadi subsekel kayun tiang, Ibu. Napi kémaonan? Ampurayang sikian titiang. Ring tepengan mangkin titiang nénten purun ring anggan Ibu. Kémaon kadi raos Ida I Beli, dadi mentus sek kayun titiang, Ibu. Napi sané mawinan? Titiang sampun marasa ring padéwékan, Ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab tan antes. Diastu titiang sampun jangkep alaki rabi. Kémaon taman mangkin ampurayang titiang. I Déwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun Ibu. Cening Bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin Ibu. Di belengané jani sing bisa sing Ibu lakar ngraos apa buin. Kénkén I Déwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa ngitung guminé dini Amerta Buana. Lungguh kari kayun. Sami tan kayun niki. Niki tan kayun. Mesti. Yang hari ini raja. Hari raja. Sini raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang Ibu. Boya sangkaning tuna, pangabakti titiang ngiringang Ibu. Kéwanten indayang pikayuning donga, Ibu. Titiang durung madarbi rabi. Yén rereh patut, sané sampun madarbi adik niki adin tiang Ibu. Ampura. Sanana kéné sempena. Né jani ada pangabih Ibu. Satmakaning kiwa kelawan tengen Ibu lengané jani. Uling tunian sing ada matur kapining gelah. Nang tegarang Paman Werda nepasin kénkén maka sujatiné Paman. Waduh, biang. Atur anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Bos Ida i anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut, patuté ring ragan Ida. Saking indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Agung Putra makakalih. Ida I Raka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris nglebang naler jagaté riki, percuma pocol panjak duéné janané riki ring Mertabuana, ngagungang puri Mertabuana. Nika pikayuné. Makakalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin biang Palungguh Cokor Déwa. Tuah benar, Paman, kan kénkén. Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida pamané kénkén. Manah titiang. Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun margiang antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Mertabuana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prakanggén Palungguh Cokor Déwa kari nebolong. Kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapica samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kalawan panjak. Yadiastun sing ada né madanata. Yadian durung wénten nah. Ya, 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 kéto suksma gelah Paman. Sabaka sibuk, ijang kadi punika atur pakéling pangabih bini Ibu ampurayang, menawi sampun kapikayun antuk Ibu, durusang Ibu. Paman. Iya. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur Pamané pelengané jani. Nika sampun, Dwagung. Mula antes, putran gelah sakana nadag nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jak makejang di jaba puri, buin besikné gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri, nyén nawang suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida Ida miragi dija ja maan saget tamba belin di déwané. Amilan Ida Déwa Guru di madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelak atur amatra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madan nada? Pelih titiangé sungkan, rasa tan paguna, rasa nénten ja méwah, Ratu Agung. Inggih, Paman. Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Sama, béda, dana, dana, danda. Danda. Wah, benar, Pak. Kamargiang manut ring pamargi Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan. Ageng alit kon becik makasami keni. Iya, dados kasinarin. Wénten, Gusti. Apa? Oh, daya dados kadi mangkin para manggala jagat. Pang iling ragané nyinar, niki patut sinar, pang rata antuk nyinar. Sing nak mula to. Ratané, oh, ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang nyak tiang nyengkar begitu. Pamekas, ring anggan Ida murdaning jagat Bali, Pak Pejabat Gubernur, Pak Kadis, suksma rauh, dumadak, dumadik, tumus suéca, nyuécin mangda lanjut niki, seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda mrasidang satu nglestariang, oh, mengembangkan, ané paling penting mengamankan nika sané tunas. Saking Paman, Paman Werda, kita masih putran-putran ibu, makan wo. Ampura, ampura. Né jani suba dadéné nemu gelah bawosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjak, dumadak-dumadik sida sekad pangapten ibu, ibu lakar ngrastitiang dini di puri, mangda sida labda karya pamargin i déwané. Pastika, titiang pacang nagingin kadi pikasah ibu, Paman. Palungguh Cokor Déwa kayuné ten ngereh tamba. Sajaba gelah nyelehin i patagiané makejang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mawastu sida nya. Kénak Ida Iraka. Sakémaon Ratu Déwagung, men titiang purun matur. Unduk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker. Sampunang lintangang ring asasih. Mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané? Mapikolih kan mapikolih kamba. Inggih. Pang sida gelah mawali ben. Malipetan mai kake ka purian ini. Suksma Paman, suksma. Paman. Nggih, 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 nggih. Ibu tiang pamit. Paman, ini ya kalau jadi isu. Berasang di bayu, kena nak. Oh, Palungguh Cokor Dewa diuji, pang dados jana kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu Santi itu. Di pane ada atur Paman itu. Pastika ban gelah mireng atur Paman Werda. Nggih. Nah, sujatiné pangabdin gelah sing mula kéto. Nggih, nggih, nggih. Wala tetaman jani gelah nitih warna. Nah, maladang gelah pangiblis waras kadi jati. Nggih, nggih. Oh, mangda polih Palungguh Cokor Dewa bebaosan. Nah. Sareng Ida Yari duaning jagi rereh tambah to punika. Mapan gelah suba marabian, dija-dija gelah patut gelah maorahang ajaran. Nggih, nggih, nggih. Ini jani Paman nyilagin ke Paman malu, nah. Nggih, nggih, nggih. Terus? Sana, sana. Ada. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Yén ten iwang yang titiang narka, kadi mangkin. Tong titiang gargita pisan Palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning pikayun. Yén wantah dados antuk titiang. Durus nika yang napi sané makawinan, Ratu? Saja pesan to, Bibi. Rasa ayu bagia saja kayun gelah di temengan buka jani. Apa buin? Bibi setata subakti ngiringang ukudan gelah. Serahina dini di puri Senin Sandi. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan bibiné dini di puri, Bibi. Ratu Dwagung Istri. Yén indik pangubakti titiang ring Palungguh Cokor I Déwa nang sandang punika banget pausan. Napi malih raris Cokor I Déwa legang ring titiang, yén dados antuk titiang. Mangda kantos kapadem titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring Palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu, Bibi. Ngiring, ngiring durusang. Bibi Sableng. Ayo, titiang. Ulian tuyuh bibiné. Serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah bibi. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah. Maan ngalih selah galah bibi. Pamekasné bibi. Inggih sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Inggih. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih sapunapi, Ratu Dwagung Istri? Kéto masih rabin gelah. Inggih. Ipén-ipén gelah. Makejang sayang tekén ukudan gelahé, Bibi. Kéwala, Bibi. Ada masih ané sebetin gelah. Ratu Dwagung Istri, dados mangkin masih usan. Tong titiang Cokor I Déwa mawatu sungsut kadi mangkin. Napi sané ngawinang Cokor I Déwa sungsut, Ratu Dwagung Istri? Kadén Bibi masih suba nawang. Adané dini di Puri Mertabuana. Ida I Beli Agung, ipén gelahné paling duur. Kadén uling makelo Ida sungkan. Inggih sayuwakti, sayuwakti Ratu Agung Istri. Mawastu kayang jani kondén prasida Ida kénak, Bibi. Rasa meled kayun gelah. Dot gelah mapitulung. Pang prasida ja Ida digelis kénak. Yén diamunéné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih, Patih. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nang tegaran Bibi matur, Bibi. Mangda putra di Jakarta Agung Istri. Sané sungsutang Padma Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Yén apa ogoh-ogoh main. Ratu. Beli moyang. Ya, Ratu. Jaga aja kita majalan benah, majalan kayak gini. Oh, begitu nak baru bagus. Ajung yo. Baru berbuka nak bajang perjani jalan enak ini loh. Engkén, Bli, engkén, Bli. Beli rindu aja, Cak. Rindu. Mana engkén? Engkén, silakan, silakan. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Man mesti pamané rabin gelah dija, Paman? Dogong Udra, talentar iki. Uli tuni gelah kairingan bang panyeroané, ada sing Beli Agung gelah teka mai, men dija belin gelah, Paman? Nah, dija kén iring, Bli? Nah, kéné nak iring pisan. Pertama ci yo. Nggih. Bok énten, ada nak iki wau di jaba. Beli Moyo, Beli Moyo. Atur ja. Panganggén Ida Déwa Agung Putra, kekebahagiaan. Nak istri nika, iget. Nak istri? Oh. Orang nak ngaturang Agung Putra. Ada pesanan Déwa Agung Putra. Niki, nak istri, kendang. Sira cuma duwé niki. Aduh, Bibi. Titiang, titiang. Dadi sing kakeneh bada. Dadi ada anak lu. Nggih. Ning abos sampun ning anak. Nah, melongre lah nika ten tawang. Nah, dan anu, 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 dan anu, dan anu.